และในบรรดาพาวิเลียนที่มีแนวคิดและเทคนิคการนำเสนอที่นำความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมาผสมผสานอย่างลงตัวกับงานศิลปะนั่นก็คือประเทศสเปนที่ยังคงเดินหน้าสำรวจทรัพยากรธรรมชาติมาตั้งแต่ยุคคริสโตเฟอร์โคลัมบัสเพื่อทำการค้นคว้าวิจัยถึงการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศของโลกจากการเก็บตัวอย่างของน้ำทะเลกว่า 70,000 แห่งทั่วโลกเพื่อประโยชน์แห่งมวลมนุษยชาติแห่งโลกอนาคตกับสเปนพาวิเลียนครับ This is the pavilion of Spain based on the theme España Explora. España Explora, what does it mean? It means Spain explores. Yes, we are a country of explorers and navigators. And that's what we want to show in our pavilion. Spain as a country with 500 years of history exploring The world. The ocean. Yes, the oceans, the seas, and the world. 5 centuries of geographic exploration, starting from Columbus, the first trip to America. We tell the story of Magellan, the first circumnavigation of the world, and also a very important expedition led by a Spanish sailor, Alessandro Malespina, who circumnavigated the world at the end of the 18th century, making research on all the territories, on all the colonies belonging to Spain. So it's like the concept of the pavilion is like to tell the story about the Spain explore the world, the ocean, Yes, the history. we want to tell our history as explorers, but also we want to show that Spain is a modern country in oceanographic exploration, research. And that's why we show the recent Malespina expedition, 200 years after the historic expedition at the end of the 18th century. We did a trip with a Spanish oceanographic vessel, Hesperides, circumnavigating the world and taking more than 70,000 samples of water from all the oceans around the world. And these samples, some of them you can see them in our pavilion, will serve as a database for researchers and scientists from all over the world to study, well, mainly the impact of climate change in our oceans. We think that this exploration will serve for the future. Maybe there are techniques and technologies that they are not developed now, but in the future, this database of how are the oceans in 2010 in all over the world will be really very useful for people for future generations. และครั้งแรกที่ศิลปะโบราณล้ำค่าถูกปรากฏสู่สายตาชาวโลกสมบัติล้ำค่าจากใต้ท้องทะเลเมดิเตอร์เรเนียนที่ทำให้โลกรู้ว่าเราได้รับแรงบันดาลใจจากใต้ท้องทะเลมานานแสนนานที่นี่ครับอิตาลีพาวิเลียน Hi Italy. Hello, welcome. Nice to meet you. Nice to meet you. So, I welcome you in the Italian pavilion, and we followed the suggestion of BIE that says that the exposition are an instrument of better knowledge among the countries, among the people, even distant like Italy and Thailand. But at the same time, we present some important feature of our history and of our tradition of the sea, of the ocean. Because you know, Italy is a country that has given birth to a lot of navigators, a lot of people who discovered continents, etc. And even we present all this tradition.
But also inside, we will come inside and you will see that we have presented also, and so we make the history of the ocean and Italy. But then we give an approach also on the very important peaks of technology. Precious question. This is a mosaic coming from Rome. This shows how much the Romans, who were the great conqueror, and they were the deans and the most important power in all the Mediterranean and Middle East, but they were absolutely in love with the sea. And all the decoration in their beautiful houses and villas were connected to the fish, also because this was near the swimming pool and near the thermal bath. Is the cultivation, the collection of coral. You see this color you don't find anywhere else but in Mediterranean. It is red called deep blood. It's a very, very strong red. And it is no longer finding because it has been exhausted in the coral banks. All the representation of the most beautiful zone because they are protected sea parks, but in the same time are among the most beautiful localities. For instance, in Campania, you are, for instance, near Naples, you have fantastic places, etc. So you can practically see all the details of this practically of this beautiful place where you find under the water beautiful statues.และในการเดินทางเพื่อค้นหาสวรรค์หน้าเมืองยอซูครั้งนี้ Seven Heaven Chase the Unexpected นำเครื่องดื่มจิตวิญญาณของคนไทยเพื่อมาเติมเต็มค่ำคืนแสนพิเศษให้กับมิตรภาพจากเพื่อนๆทั่วโลกครับ การเดินทางของ Seven Heaven Chase the Unexpected ในการร่วมแบ่งปันความคิดและแลกเปลี่ยนวิสัยทัศน์ของคนทั้งโลกยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ครับสัปดาห์หน้าร่วมภาคภูมิใจกับพาวิเลียนแห่งสยามประเทศความล้ำสมัยของเทคนิคในการนำเสนอที่ทำให้สุดสาครถูกปลุกให้มีชีวิตอีกครั้งที่นี่ครับยอซู International Exposition 2012 ณ สาธารณรัฐเกาหลีใต้ครับ